kay katu ngato je safere la resi la sama singol ne bala andu ngalon ne ko ite alate to ning to nakila nyola fami yalan ko ila jongolu be kanunte aka ni wo muhammadu fontente dan ndete adama de dala ndete adama de dala ni hadiso be sahayarin ne de yalon bi jamano idha tadaha al burhanu fal ifku mughmadu bi nibo mariye wolofo nin ko makamo koyta to nya koyta faniya ka kella kono bula fenneti faniya ka bula lale kono ay tenkunje faniya ma nyen na fendila to nya koyta le ko adama yem man satalla dani kila nyimma hormo lale bari yalo mole min pareta wo ko mo sosola silafu lale be bulu e ka fayna hadiso man sahaya walla ni ko sahayata ya fasaru yele mandi al yahudu daji kolet yuharrifuna al kalima an mawadhihi al yahudu al tarta ika kumba kamo yele mandi ala ya landi nyamin nyama wo yele mandi nya fulale bala yele mandi nya folo ni sa kuma kamo bondinoje mimbije ika wo bondije le kuma kandoji be minna tembeta ya seji ika wore ni yalon ko nin ko be kulo mamman na doron ata temben wala nga fewo fen ke jata temben wala e ko ale nga bula nyame nga kunna bil fasar ya fasarini ila nidi yalla afa kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun fewo fen nani la nidi ya man ta doron isa annabiyyo mulfa ni wo man ko jara isa kitabo la kuma kan falin ni wo ma jara e ko alkumo bulaje barak alikoto falin oton bemba adama asabati teleko ay ala dani kila horomo la sallallahu alaihi wasallam rasul horomo be sabatirinde afolal ning sosor lal wolle man sabati bar rasul horomo be sabatirinde dalilol to abe sabatirinde dino kono min ka fa man sabati wolle man sabati nyindo be sabatirinde wone man mamman to fa walatinna ay ala dani kila nyimma horomo la sallallahu alaihi wasallam walatinna imam malik kabirin man sakeni yani ninka nimbe kila jurala fonyan nan kole dila kila la banganya tilin tilibola ni taga la rawloto fonyan nan nyatilin na kila la banga jura ngan ko ditilibola akay ko be ko dila mola nyaadi le mi yalon ko atele mu wasilati selen kanke yaro imam ma adama ay wala ta ka futa alama akay nyatilin ngali ala dana hormola oto bade misini molu jamanu sosoro be tata anata problem killing wala ba jarala alfa la hakoti nyata karannal la hakoti nyata ululal la hakoti nyata misilimo be mala hako soto bari yalo wo hako be niya be kafu nyoma nta wo soto no la fonin kila nyi ma fota min ni ngo murunda kan tul fota min nan sina wo soto no sallallahu alaihi wasallam هي بلا كاتب لها إملاء وبمسير سباب نسرك سارا فكأنما سبا لديك الرقى من لهوى أنها حملتي حمدوا أنها به نفساء من لهوى أنها حملتي حمدوا أنها به نفساء واتتي قومها بأفضل مما حملتي قول مريم الأجراء بارك الله فيكم بعد مسلم مولو فوتا بونيا منا إبا كمبو كان سوتو أننتلو الفال لبونيا مجيسو لبونيا المامو لبونيا أتسوتون ولا ننكيلا لبونيا من سوتو صلى الله عليه وسلم beka bunyata kila la bunya de bulu nim kila la bunya foyata mola bunyata sotonola nin kila la bunya man soto mota sotonola molu be kila nakari kan kere ku wala makamolla ala min kere ayadi ala kabirin bi mansi mbemba adama kila nyimma ay ala dani kila horomolla walakinna alquran ko fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi
kalimatin fataba alayhi ala nata tuubo mutan bemba adama ma ay tuubo sey alama anin kila horomo ay ala dani min kamma yalon man satallamu man so minti atele daroke atele suwandiroke wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ala la kadde daroke fenna min diyatay akana suwandiroke fenna wo dafengol kono alaftaka min suwandi Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas alay kila mol tombo malaikol kono ani molu kono kabir alay wo suwandiroke alonta ko moye fofen suwandi ay wale kanu fenkan amam min suwandi woto ni ala dani ya matara ala wo kanu fengola kuwo kamma hanin na hadamadin kundato hadamadin o kabalan kuwo do balale bari kafala de nin kare wona ta kande nyaka malu nyalale wala kuwo kamma asanyin ku kare tuje ni wonten ka sondi nyin ko la mandiya hadamadin wali junuboke ya lon ko muhammad de wo mu alala kanun te walati muhammad de wo mu alala fisamante ya jongolati muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fangole wo suwandi e kay ko alantel e kanantela jondi ya jibe e kanantela kuriya jibe e kanantela junubo jibe ila nyin kanun te onyin wala ko horomo kamma jibe bang ake wala ko kamma yanfante nyinam tawassuloti mini ma faham mini ma long e ko fulan ka folon e fen fulolu nyami mini yalon ko e mankilin وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات أراكو فرين كندو تكانيا ولا ديبوني فيمو يتكانيا ولا يفهم فلول تاي نيامي يكميران كيلون كونو مين يالون كو ول ما نيوجل فان فو اتاتا بي مولو ngomata ngomo mbemba adama junuboke junubo mi ya jindinan sango santo ka sambana banko kan mbemba adama man ngoma ka fo ala ko kila horomo binin mobe duwale ka ko sala duwa kono aka molu nyala kalan ne fo naka ba fola kila horomo ko rata kala kasiti ko nyin dolta kala kasiti ikaja ka kangoji wala ka ngoma to fo wala tin nanga ko nginin ta sotola nimba sotola be dasala le because nga kila le dasandi sallallahu alaihi wasallam nin to nya ko ita molu manyen na sikala kote ke nibe duwale ika kila horomo ika fo ke kangoji afe pour munna nyin kamala ko isilanta molla kanta moyko o kanta fo ka mambe ta sosor la wala te silande kilal mimma la dalilo fo ngosuta ka min soso e kila nyim mala ko do yandi tan ya do yandi sa fata ta bi duwa ko no adoyata bake min ka kila horomo tara andu malon ko mu duwa jabole sababu balete kila ko horomo abe duwa jabiran tariyaade ngol le kono fam salato woyta janna folo wala ma beti bari kila nyim ma horomo o mu sababu wolti pour que alala dunyo fa on soto pour que duwa jabi wala tinna abe fikiya kitabolu kono nin jiyo man kita salatul istisqa molu ka jingirin salo leke almamo finti moli e salo ke kali yakara nyamin kitabolu kono na nyaawule ngol kono ka ala dane pour jiyo ye na bar alfaali nyirin ka ban kunu woltarte ka bini bole karanga abuka futa nafili banni jimi banni wili bato abuka futa mak e ka bini bole karanga janni ba jinda doron jiyo e na kila nyim mamu duwa jabiran balati tayamman bihi wanwi tabarruka bismihi wala ta'du fi shay'in tariqata wasmi bini bo mari nyini baraka nyinin ke kila nyim mala a hormo ya kila nyim ma tariyatal de Sayyidina Umar jamano la jiman ko ye mol muta alfal yeje koko ga ni malo ngatuje ta dalilo ni ma soto ide foja ni ba soto la lumminna Sayyidina Umar jamano la jiman ko keta sene fengolu jata beyangol konkota adama dingol konkota yirolu konkota Allahu akbar jiyo man soto yalon man satallako wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun anin ako mata'an lakum wa li an'amikum nyin jiyoni nyin beyangol anin nyin nyamol alla bal wollo anan la beyangol katum beyangol ke balu nyamol lan tol fanan kam balu beyangol la wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a yaje nim moko ni alanteng nin kada madi ngol tennu don ni nu alata beyangol di dala ay to nyaala fa faman to nyaala fa to nyaala fa ko alako wal an'ama khalaqaha lakum beyangol nyede da atolle woto nim molo tabi
ako ni hadamadingolun ten nun don bi ala ta beyango de dala amon fan yafu da to nyaale fo ala inde da mun kamma ala bato wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun malde da fen kamma fokante ala bato wo bato jumalen karandi wala kila e ko nim moko kila ante don bin tol tade dala no e kay fan yafu yamrete to nyaani fan yabo nyoto e ko nin kila hormonte wala nin kila ante no ala tan tol de dala wo mu to nyaalati ko aka mun tan nim moko nin tol hadamadi mon ten ala ta beyango de dala yewo ke to nyaati e ko nin tol nin kila ante no ala tan tol de dala e ko mu fan yaalti ana be mu to nyaalti abe mo toñalde baɗigol yiro anin sama anin beyaŋo a ketandi ko yaati de bini e gambia banko tama sako e ñin silo muta nan kana jam ma faŋola ka tambi i ka tara ko moolu mi ye lon ko i ka wulo jani i ka wulo mala wo moolu la junubo de foni futata alkiyama ni yaje de mota fono la ni hadamadiŋo mi ye yiro boyi ay wulo kasara ay dafeŋol tora ay dimbata aya dungala o mari la junubo dandula alalo doron ne yalon alga hakkilo to wato de gambia be tinya kan ne de tinyar fula ceyni sol ba tinya kan gambia gol fongol ba tinya kan gambia gol ba jani kan ceyni sol ba kun to kay ba samba ke la bankol kan ibe yalo kay bantol ya boy kan andu nyin yirol sabulalom be yangol kabalu sama kana jiyo kana alay ko wolden sababol le balade albankol jibe min yalon ko yiro siyata je ji manko buka aman feyaji oto alga hakilo tu ni wula janomi yalon ka ba kerinte mol batakal bondi la doron sisio ba man la dal beto beyangol be janila balu fengol be janila simangol be janila yirol be janila nin samana ta samamanna wala jiyo dasata ngoni nan jiyo dasata wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir alako aliye busaw busaje kolya alfangol lom bar ni mayem fata bennanu fa ngamur sedna umar ka sedna umar jaman wala jiman ko keta abbas mi yalon ko kirani ma fandin nom sedna umar fi samante yato ni ba konti la kila la sahibe ba nanol nga wolle long wolle faramansate beti abubakar long umar ba nom usman ali bar sedna umar ayalon ne ko kilani ma sallallahu alaihi wasallam fandin nom nyinta ni mu yele kelimolati akay ko sele min baro kay ala dani moliye ay tawassulo ke baraka nyiningo ke abbas la ay duwa ke samanata abbas ye muneke ay duwa leke ay ala dani kilani ma horomola ay ala dani anin kilani ma te ma ko min bije kanunte ya min bije o horomo kan ala ye jiyo jindi bi abbas jang sedna umar tijang aliou tijang hasan tijang hussein tijang bar tabaraka rabbu amana bihi ba'ihi wal bijanne ko wa ahda ilayna rahmatan min sama'ihi wal bijanne ko rasulan shafa adwa'ana bi dawa'ihi wa bijanne ko jazaa'u muti'ihi harirun wa jannatun wa bijanne ko kila nyimma sallallahu alaihi wasallam ke bal ko kitabul ta kila jamun nimman satalla se wota doron kila nyimma la ko kam koku yaje koku diata kila diata alay kila nyimma ni jamun doron ni alaka se wala ka chama jindi walakin nabiya bakala jakaloti ko fikiyalon nalla salatul istisqa yamin sambana la kitabul ko mun ma nafati sariyaw ka fo salatul istisqa munatin natol alla jiyo man kital ka fo ngata bini bakaran la juma aramisa tene wote na bini bakaran burda karango way mun nafa munatin na al salatul istisqa ke imalon ko kole ya bundato tawassul la tariyata mo bondi la dina ku koten doti komin kasembe mo la selen kanke yaro ke kole ya bundato na kuntuta man tafu hormadano la tariyata wala dina fewo fenti yemillo wala tinna sayyidina umar biralon ko jiko ba kerine ama fo alga findi allo arraqol tembendi musol ni ndingol ina nga fen ko ke kadani ko ina mandite nga kala ila mandite o be metala kay ko dorum ala da ninni wala tinna abbas mambodula to madina be keta jiyoti aslafuna qattu ma dallu wa ma futinu yumassikuna bi hablin ghairi munfasim fil bantel ka fo fil dabari man fili tolle malandro o to baade muslimolo jamano to ñako itale ño to ñangol ba kerin doron anin ño kamfando katum e koy buka mbiro da ken sama fanan boy also fanan lonko nin dalilol tata koyta alonta ko yara fam kunum kuma kamol ka fo e manke to ñati fali amara be kango jila wo ñamal dor ya fa ko ya son haniko mbiro buka da ken sem boy fa fanan sa fa teninte
walatin na nying minin tafal sante nyo kam fandola ba kere ngawo ko mbota ga modo ta mamme ngoy ko ajakalo be warla bak nim mollota e ko misil mo nyanna dankene yala le ko alala ka mo harje misil mo nyanna sonna le ko wa idha maridtu fa huwa yashfin alala ka mo kende yandi misil mo nyanna sonna le ko man satalla kolyanin kairo abeba tele bulu na lafta dami e kolya aka kolya na lafta dami e sonia aka sonia misil mo nyanna nyimbe ke la sondo mo konole mota fala wato isi wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala moni wato sita lebe fala iko ibo tawhid wala kawandi kan pour ka mollal limaniya ila dankene ya ka bete yandi inida man so tema nyin kamala ko hadamadin kana siko soto sonno mo kono nin ko ya boyte kan qultum anna hada jumala nyin lankan qul huwa min indi anfusikum abote famale bala ila junubo ala la nyinolo barin ko annabillahi musa alayhi salam birani khadar batamo la silo nyinkan yalon mko nyin nyokam fando min bakeri biro da ken sembuka boy anin duma jelani santo jela fa nambuka nyomoy de kabirin duniya lota de walakin annabillahi musa biratata moya mi yalon ko khadar lom fawajada abda min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma birin afutata khadar ma wodum kullolon nalti batin wala mat musa e zahirol lo ila silo nyin kan aka kana nyinin ka ibulata kulungo la musa e teramata ay kulungo nyin fara aya tinya ha birin khadar e teramata ay kulungo la do busa musa kay ko nyin do ibatinyal aka fa ma fa kana nyinin ka aya manene woto itambita fulan janke ngata e futata kambandi ngo nyimma فانطلق حتى إذا لقي غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية ولكن زكية قرنيا فلا بس حياته قال قتلت نفسا زكية ni senemo mi yalon ka man junuboke dindim malaiko yewofa ila nyam ko jaw balati akay fo ma fo ko te sabarno la bang ya jele annabi allah musa mu annabiyo molati khadar mu alala waliyolati alala mo nyimmale mati annabiyom ya makamo makama ma woside andu annabillahi musa abi ulul azm wal kono fanka dun kelulu la bi wal kono fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul misbahu mariyo ko wa afdalul anbiya'i turran ahmadu salla alayhi allah ni'ma as-sayyid wa ba'dahu al-khalil fal mukallimu fanuhu faruhu ulul azmi humu ako nyimolu lolum alala ulul azmoti annabillahi nuhulum isa musa ibrahima muhammadu bafu sallallahu alaihi wasallam bar musa na la nyimma kama waro nyawonya amang ay fengo soso le mi yalon ko amalon ay fengo nakari amam million bi jamanu lay yenyo kam fandi ko molon ne min banko kan mole mini ko alale ka mo fatel ka musa sanda tel ka mo balunda tel ka keteng ha nyimbanko kan futu buka ba morol mamimba nyimbanko kan mo buka fa morol mamimfa nyimbanko kan ibuka mo boni nan tubabu du morol mamim boni nan tubabu du nyimbanko kan Allahu akbar ha nyimbanko kan nimman salota akabe tamala banko la constitution ona la sembo e mindiyala section nangam kabobila ay kari bondi do ko wala kari sendije mba fala jumalo morol batata de andu wo mol le ka foko iko alala ka ko beke bar hani mo be place to man sama bay morol le abay Allahu akbar malon sanji mawle morol fana be la hakol soto la ka haka kadi ngo ba kenin ne musol ko ila hako politicien rol ko ila hako ye molu min soron iko la hako yalon sanji mo wanni fula tambita nyim banko kanjang ye modol bay nyim banko kanne e dol la nafulo kasara e dol la wulul alfa e dol dimol fa e dol kel fa e dol la musol fa e bebe la hako nyinin kan morol dum atol tal la hako nyinin na dum alma fo yem fanan tumile sanji mo wanni fula momo bayte kontel le bay momo faata kontel le fa momo nyamata kontel le nyamande alta alfaranta hako nyinin na bang
yal bolo sey yal tubi sey ya faali hekatu mas wala nganna kala de baadi mol wo nyanna kala de wo ka wandi laal mi ka foko ala le ka mofa bi ni wollo ta radio to mo bu ka fa morol man min fa iko koku ala ya danda ma ka dawoto bi futu bu ka bam morol man min bam e be ka mo futandil hantu babu du pleni silo bije le bagu e silo bije be ka mo futandil abe musila fulolti kodi oto baadi misil molu to nyaato nyambe jamano min kan akoleyata bakele molu kam min yalon ko wollo morudun kelti be jamano min kan akoleyata molu kan min yalon ko toku yate yalon ya la majlisi dun kelni morol ni tasabay tiol de kan akoleyata de bar wo koleya fana niyaji abe koleyari hani say ko nga fo nyami mboro man sotala kila fa ngol nakarta binin kila nakarta mo kana siye mira ko ila hakota nakar le bul misil mo le biri tata fay ka bengi ka janjang ka nyo saba e koy buka nyo saba dolola e buka nyo saba e jenola e buka nyo saba suñarola e koy ka nyo saba fo nyanta salla kila ma jande fo banyanna sallam e ko ka nyo saba wala andu alquran ko kila nyi ma fa na ya sallallahu alaihi wasallam ako marra minkum munkar yalo lonnale ko ni be kawando kele be molu fatandi la kula ila moyde folo fatandiro sarati dantan ne bala munkar alquran o kamen to la munkar la ku jawo ku kondingo ko mi yalon ko amulungo manyinya amam bete ya dino kono ala tala filani na kira tala filala sallallahu alaihi wasallam misilime kendol tala filani na ikafole munkar folo ite min kam molu sonkande kul watan nin kilin mu munkar lete bang fo munkarin te ite la faham roto ni ko nyam munkar lom benda bolen ni tadi amula fam ni ko nyam munkarin te woto mbafale abulaje bayri kila ko marra minkum munkaran andita mawo munkar je folo sa e sonka ko don jame ko no e sonka ko don molla kaburoto e sonka ko don gamadulal to fasubo ka baranga bela ka be ke sewoti e ko gama suwodi sewo subolom kilimot alquran ko wakadi fassala lakum ma harrama alaykum andu mi haramiyat alquran ko de ngaw ko ndal ma budum malon fo saji fo nan nimba bi jeel malon bala alquran ka ko indi le budum malon fo nin karanali ma koy woto oto faniyate damin badin misil molu to nyaawo koytade ño kam fandolom dorom ibukam biro boya da ken sendrom ño ni ku yandolom dorom wala tinna niya jibe ninga malalu benta nyimbe kamulu singo nafandi ni musin nafandolet yalon abe tubabol la fero kono e ka mislime ya kele minna tubabol ka mislime ya kele sila dantande la imma ni iman sembo soto walla ala jawol do kafirol hana manki tubabol fefo manke mislimol ni man sembo soto ye na boy mislimolu kan ke kele fatiyati je wo semboni wo feroti je wo siloti je yale kam meneke e kal dam mangol le minin di ñola ni al dam mangol minin di ñola haram bida bataro lo ñinti ma sabata kila ma ñinge ñi manke sunnoti fenko mu ñinati tasabayum butu ñin ku kuntangol kal bula ñinneto ale tara minin new bala labangol wajibatol nin kol mi yalon ko awlawiyatol lam ka kafirol tubindi ke dundi dino kono atol batar ragina la gamolom kila horomo kul watan nin kala batar minin na ñindinga kilmol kono alla wato be bang ale ñina muslimi ala do ko bala min yalon ko le ko mayata ñobul na fandol bakere al kana so yalla bulo na fande kila la kuoto yalon ni ko salatu ala nabi ni son ko wil sa wo salatu baytal budun sa wuyu wayala ko masta sa wo son ko ñi magi sa wo salatu ala nabi bay momo be min kela kela dalilo kan alkana so yali bulo nafandi be bul nafandi wala koma koyta ko say dalilo la karola nyini yen nole man dalila soto be raddu nola minna be murundi la minna barhana bi ngata min na filo kono don komi football la fulol ninyi ndoli e gol sabasko birias ko ibe muta temba fo le tata yela fenko muta la poso muta ninyi ndoli abusa abukadum labango nyi ndol mi yen noroke ni yalon ko wato jamfate bukane fambata ndikal ne ko sambe winnal bar sa nin kato nato de kafe la finti banta janni nyi ndobe borla be finti la bi taw kato kamal na fabe murana mbudu wato katara jane kan nyi ndo kala ne sante gagnetale barabe nyi ndole kam fandi kan kala wato jani doro so wala ba kerin sante
yawmal furqani yawmal taqal jam'ani wo koytale toñaɓe jumal le bulu jumal le mu toñatiyol ti dalilol la karola kunu mol ka bala minne ka haramu yandi toñate bulu je bi mol natala ya be koyndi dalilol la kabo kiila bulu ani alqur'an onen kiilañimmala sunna senegol alfalla silo fewo fe ñamite toluma ngalandi e komin tilo biri wo kete doro yek mo jiija yalon balanna fanan buka sonde o fanan mu ala e balango nin sombaliya ay tolle ke ñobal adoyata bake momin ka balang akana so aman siya balango nin kanjale nata alqur'an o kono jibe doron e ko kilañi ma ko sallallahu alaihi wasallam ite ko malaika le kanay kan de sonna wala malaika kaba munto sa ni ko malaika le kanay kan afa malaika ko sa malaika ma jinan to fango ngaje ba ala ko wota kunnal to nali malaika je wotal watila e ko sa en oto nim malaika jeta mol watila afa malaika ko ay jinan ahada madimma ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ala ko ninga malaika ma hadamadin ma jindi ita dum balanta kila le ko hadamadin sawaro le bala ni malaika nata hadamadin ba yalo hane bi ko be nyaminal ko ta bola nyoto oto ibalon nako to nya balango atanin kanjale nata bari fawaro le fanan ka wulu fawaro walatin nata mum mankutu jawbalti itol kam mira fawaroti anin min mufawaroti fawaro ka tara mo bala ataka min je ko mufawaralati wa mufammajilati den ka badu ngon ten khudhu zinatakum inda kulli masjid nyim pareti dorom ala ko ngam pare ten pare man jawya al den ka balta yalon talibe ya amu den ka badu ngol tido talibul kara den ka babula de talibul den ka badu nena ngawo fodole nka ko fay malan ko abe lakhdari kono le ko nin moñan na dendi ka bala dunna ila dendi ko fa ma ñan na kel dendi kan dingota dendi ko ñan na warla de hana bulo fa dendi ka bulo fa ngeen na warla bakel akata mo karal nak dari kono ngaata mo karal nak dari kono nga anda bigel asake no ñaale sawuntala walla itambitale ma koros yalo ni ka nun to kebal la kitabo karan e do mo fengolu ila no modulalu ila pareñalu e ka be lon kitabo fon konol lakdari mario ko nimmo be salola ikana fenke ila jibo kono mi yalon ka be taswis la abe hakilo janjanna ko min ni ko kodi mesango walla bi jamano mobile misal fe ako ikana fengota ya fudi ila dendi ka bulo kono bi kambanol la nyinde dendi ka bulu deterin dum ya mana mosa fen fudi no kono ban woto lakdari mario ka fo ne kunun ndeka diamu jamano min lum min ben kitabo safela dendi ka bulu balom mosa hani kili ko bula kono ya fudi naita si se ko nangol bi jan ake karandi walla ka fayne ko aw fi kummihi ngay nimbi karallal bi mol dal tan dandi kabul mesen karo minna ni ya fasaru ya ba fa dandi kabul est ce que musa fenkeno kono ñi mantar di am kete len karali ñala kunun talibol la karal ñaka di am walla naw balom dandi ka balom kurtu balom bi inate kale ko mu fawwarole di hani de fawarantende ita min ko kunun gamo haramiya ta bi dalilo na ta ko gamo ma haramiya iman so murne ila kunun kuma ka on kabulaje ila wala mufawwaroti al kibru batarul haqqi wa ghamtun nas kila nyine ko sallallahu alaihi wasallam ako fawwaro ka balanto nyala anin ka jutu molla ñinon fawwaroti de ita ta den ka baadu ita ta den kan dingo dum madame babalan din to nyala be juturi molla kila nyim ma ko itelo mufawwara lati de den ka baadum bang naw bashiti bang kurdu baadum bang wayta janna de al kibru kila yin karande kibru lale ako batarul haqqi wa ghamtun nas kabri sahibo kay ko mo kala file den ka nyimma dum e pare nyimmake akay ko inna allaha jamilun yuhibbul jamala nyinde den ka nyimma dum wonten o diata ala enne o takko yala ala fe nyimma dum akay bari to fawaro ite yamira min di wontende samata nyimma dum wal ni moto nyimma borom do akay ko ala fa ngi nyaata la fe nyimma la akay bari fawaro wolo mo ka balanto nyaala anin ke fawara molu kan e niya moy fengo al kibru batarul haqqi wa ghamtun nas oto badi misil molu to nya akoy tele ko al falibe sila kendo le kan al falibe sawabu le kan al falibe siratul mustaqim bo le kan inene mawali wasilo inene manjen kaye molle nata doro min yalon ko wallafta ka moli je kon filitale bile dino nyinnata o mu kasileti de
kila nyimma sallallahu alaihi wasallam ay ala dani kudan tan ala wo kayne abe wo kol kono akana mantol be filindi nyola akana mantol be filindi nyola mantol be ta filindi wala nyola fo sa moyna wala kandar ko kayna mul kandar ala fa mota sunna wala nyin dino inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala ko atele nyin qur'ano jindi atele ba tankala al qur'ano tanko wolam dinoti kitabu folol min tambita yuharrifuna al kalima an mawadi'i barni al qur'ano nyin muhammadu ba dino kabirin duniya kabirana ta lummin na fajan duniya be banna ate falinna ate tinyala molte badalla mobe ta filla nyola woto al falbe sila kendo le kan ka ala dani doro wotundu kendo ala sanke aketa lati ala kan sanke no masata lati wosila nyimmalla banke nyimmal min keta jang man satalla sanke amuyilati asanke bulalata nyimma noma man ta be wonin duwa jabo man satalla sa mobe ni wo bondi jang jari bi nyollu ngo fana ngajura kayro kono ngajura simaya kono ngajura jata kende ya kono kila nyimma fa hormona barakoto sanfuloti ma duwa jabo na nemo na barako ala ya jindin kan a jindi kabilo kan a jindi alfalu kan a jindi tala nyimmalu kan ibe dawuda duwa nyimmal to ala ma ala ya nemo futandi ma alqur'ano min karanta je a nemo nyin ala ma kala bankoy kayrati ala ma kala bankoy nemati ala ma kala bankoy sonendirlanti kila hormoto musukunda ke kunda momo nata janduwa jabo be man satalla ila haji kerker limo alama ala ya be jara kullu haji banki haji kerker haji bini fanal be tamadula to zurriyatol to badingol to fatabarakallahu yeylodulata be kontondirodira karabullah suwarela mi yalon ka be Espagne banko kan anen dobe je Muhammad Sarakule alkafa wal nyam Muhammad Sarakule mo ke Muhammad Jikene bodol safa Muhammad Sarakule mo kende tabarakallahu ya kata ini dokolu ni kotolu ini la zurriyatol min be bije kabilo nyomuto fanan anin teben kambe alama ale wo sabatindi setanu alama ale bayjang kila hormona barakoto makamo duwaja bo barako nin dawlum bijang alama ale wo kafu dindol fanan korel almekela alfal batulati ala kana kilinke yamar sokilati londo ni barako ni nemo anin firimo alama ala ajindi baro kunda jang ajindi gambia kan ajindi muslimol be kan nyoko ala be kende yande kilaji ma hormona barako fam ala wo e jindi be kan radi bungol to bang tele bungol to minima be ta jang ni tentu ni jay ni limbara ila do ko nyimal kan ala mila makamol lafala ala mila palasol lafala kilaji ma hormoto wa ma dhalika ala allah bi aziz inna dhalika ala allah yasir wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.